Við ætlum að sannfæra þig að koma í HR. Það einhvern veginn að fyrsta sem maður gerir þegar maður mætir hérna inn þjónustuborðið. Þau hjálpa þér, allir hjálpa það. Þetta er ekki flókið. Heyrðu. Við erum stödd bara hér. Já, af hverju ég er aldrei búin að fá að komast í hérna sófa sem er hérna úti. Nei, það veit ekki alveg. Þetta er ekki nægilega góð takar. Nei.